Mising rengam, Ngapung Kumpa Sulung silo ngoluke age Siga Panchayat so, Kristi Bhavan lotta lo ngoluke agom longem na ngoluke party dung se, ngoluke se area nge se dung supak, se stage moko kai se dung. Silo ngoluke kapi kapin program, oko oko program latu ji apung so kangkilai, se channel se apung kala do. Se ngoluke main gate de kangkitoka. Mising agom tobang. Mising agom tobang. Mising agom tobang. Siga agom tobang bangke. Siga agom tobang bangke. Siga agom tobang bangke. Mising rengam. Mising rengam. Mising rengam. Se ngoluke legatam sombar igela ngoluke Lohit Mobo ngoluke torpon ngoluke iye. Siloke sisem kangkilaje. Indicate ke mabo. Appíngem lupa sugela supak ngolu mapang kumtom agerem gerop pomna madu. Sa, siloke mapang kumtom ager se ngolu manggan sula goglen nam. Popake be, ngolu ZP president sin, nokke be, bana kabalo, Siga bangke so ager ajo sin, be, megang, Prabhat Doley, be, se mapang kumtom se. Ngoluk mangga sonam Prabhat Doley, be ngoluk mapang kumtom agerem gergur ye, ger ye. Aro kase mapang kumtom sang germang orapa. Bem, ngoluk ager ager gede dem, ngoluk Mising mablar kokki, Mising erko kokki borok sote kamna, ngoluk paling tu. 37 mane Mising agom longo sope gene Siga bangkelok kebang abu kebane bu. Aru mati pula gomnam, ngoluk agom kebalok Sushil Doley sir, Ot Suli Pegu sir, aru ngom mangga sunam sarang sedung, Nobin Tamang, District Committee, aru ngoluk dolor Surjo Doley, Mising Bane Kebang, Mising Agom Kebang, Ripe Kebang, Siga Anchalik, Takam Mising Purin Kebang, Takam Mising Mimak Kebang, Mima Kebang, aru Batak Kebalok, aru District Committee lo ngom mati sunam Nitya Pegu. 37 agom luna longo sope. Nola pugu mo koloke asim wa asedung. Silong lo mepa kumtom. Tibiki topo. Ngoluk se agom kebasem Oxom sok mejungari ane. Mene gede mengkum mepasula. Sodia toke buroi bope. Inde pane opede. Meren bola. Silo 37 nane. Agom nogo biru. Silok se menggesunam. Abu tai sarbe silo ngolu mepar. Ngolu agom sok legae. Popolo kobong mimak mone. Nahendro Padun sar bulu. Silok se longaso. Sina takam de ngolum. Ngolu koloi dudak gom. Ngoluk se mimak, agom mimak se supak ngoluke itiladung. Gotike se agom mimak se ngolum kangkan pe. Royang pope aru sem yang geria yadope. Nolu ngolum okoloi dudak gom ngolum silo nolu akhirbad ko bilang. Amna silo ngo se agom longo so ngoluk uipa gina. Ako durungku ngolu agom muloi. Taburam Tai sar me ngolu mepada garu ngolu Taburam Tai sar me supai mepala. Ngolu bulum beng sinal longadem ngora pengai ngolu saki ko jolai la beng honman bike ladung. Aru ngolu remi pa oya pun Ganesh Pegu mahin ngolu mepa pae aru buluk Aru bulu hin ngolu muyang ngo dubok, dura ko ngolu se mimak sem aru kengge tarupe. Aru mimak sem ngolu se agom sem. Aru boje ko ngolu gera rope, bulu ngolum akhirbad ko bilangka, emna silok se longo songo, bulu kolope, akhirbad ko kodung, kolope ngolu se Panchayat ngolu agom kebang, ngom so agom ko hempe ludo ko kalo bulu kolopin wa silegdung, asalegdung, aru ngolu maju hin pan maye. Emna lugena. Aru ngolu bin nolu. Aru tunggu dapat ngolu aren sem gera ngolu mimak. Agom mimak sem aru mola dapat tunggu dapat ngolu bhakti ko bilangka emna silok se 37 nane mapang kumtom longo sonol kumtom gela, ngo kumpanam sokol mapolu. Jangai, ngolu 1 minute সময়। মৌন প্ৰাৰ্থনা হ'ব, আপোনাৰ ইপলাব। Kumtom ager ngoluke gerger supak ngoluke menggesunam tani kire supak, mepang kumtom ager sang kangkan pe gerdung. Supak ngolu. Se ngoluke Siga Panchayat, ngoluke Kristi Bhavan lo, ngoluke 30 October agom longe emna ngoluke patila dung. Se ngoluke manggasunam taniake, ngolu taye silok longo sem kape palon dagi kapila iduji ngolu tai, ngoluke, Bhabesh dari ngoluke manggasunam tani se ngoluke Darik sir, ajok, sir no silok longo sem dipe ajok lukan dipe. Silo ngoluke 37 ne ngoluke agom longe. Ngoluk agom sem mimak mola mola ngolu, 1985 ditak do ngoluk migome ngolum silok, longoso ngolum se agom se bidungku. Edem pila ngolu, ede longo dokke silolope ngolu, agom longe emna ngolu, ditak ditak lo ngolu, bangke bangke tarungki ngolu, agom longe ngolu mepadung. Orokke se agom longu so ketek sula ngolu, se ngolu ising lenam karjosusi kosin ladung. Kapila ne ising leng kama mulo ngoluke mopusein kakumaye. Dempila ngolu ising se lenam karjosusi koin ngolu ladung. Siloke se 37 nane agom longe so ngolu Siga bangke akkang kebange kedum kedum sula ngolu Ir pongkirpe ngolu agom longe dem idung. Siloke ngolu se agom longe so ngolu bangke bangke iki siadem sin idung. Ngoluke matom poku poyar kadung. Odoke tosala lunam kadung. Odoke ngoluke cassette songke soyar sin kadung. Odoke se agom longe se mapala ngoluke dirbe yumnangem sin ir pongkirpe iye. Odo dirbe yum simke ngoluke dirbe yumnang so ngoluke mangga sunam ngoluk Mising homaj sok. Sim ngoluke siloke se 37 nane agom longe so ngoluke dirbe yumdeng sin kadung. Ngoluke Siga bangke sok popek ngoluke Mising rengam legape mimak mola gela bulu sigene bulum amindem mapala ngolu dirbe yumdengem ir pongkirpe ngolu Siga bangke se ngolu Siga bangke dirbe kumso ir pongkirpe iye. Tampila apeng takamem gelangka apeng ir lapam na ngo nolum sokki lupa. Aye, dhonyobad, ere agom do lubiga lo ngo aipe mo poka se ngoluke mangga sunam tani giri se. Ngom sin sempa asina se ngo saglik la ngo ager sem sin mane agbari dope ngo kolok pe sin mane akhirbad ko bike na ngo nolu kolok ko kumpa do. Oroke se ngoluke silok program sok ngoluke 30 October agom longe sok stage se mola dung, ngoluke supak ngo stage dok gira. Se ngoluke stage, se ngoluke mangga sunam tani kene, kangkan pe supak ngoluke stage mildung, sinying ngoluke agom longe okkoi sem kangkan pe ir pongkirpe ngolu Mising rengam supak agerem gerpom la dung, se kangkan pe stage, se stage ngoluke kochu culture program sin ngolu iye, odoke se ngoluke kangkitoka, empe motung, odoke se ngoluk mangga sunam tani kede sak se silok karjosuchi sok bikhoye ajok tatkiye. Se ngoluke mangga sunam Moyong sir, ajok lukete. Airo do laga sukolo peng lasa ilek podung. Takam Mising porin kebang, Mising agom kebang, dokke dirbe kebang, bane kebang, mimak kebang, takam Mising mimak kebang, ngoluk Siga bangke aralokke. Ngolu 37 nane Mising agom kebang, Siga bangke kesape ngolu akeng kebang, dom sulang ngolu se lom lokke bo, se ager taru sem kangkan pi bomnam legang ngolu angkilik dan ager ger bomna dung. Silokke longe so 37 ne Mising agom longe. Se ngolu Okhom amo so, ngolu sin Mising rengam se sin ngolu ka ke dirbe dirlap ko agom ko kape lagi emna ngolu. Mimagam mobomna silok longe so ngolu aike Mising agom kesape, bahat longe kesape ngolu bitung. Dok legape ngolu silokke se ager tarung arang so, se ngolu agom longe arang so ngolu. Matom poki poya dokke tosala lunam, moima bekke begiap. Dokke dirbe yumda ngolu ager tarungem sin latung ha dirbe yumda dok ngolu. Mapala ngoluk mangga sunam ngoluk Siga bangke araso. Pope ngolu mimang mobong la gibone ngoluk mangga sunam uyupe gine migang Baneswar Dole sir. Dokke ngoluk mangga sunam takam Mising porin kebalo ngoluk ager ajon uyupe gine Lolit Dole kolo pesin ngolu mapa dirbe yumda sim ke ager taru so late so. So ngolu takam ngoluk Siga bangke araso ke diko ngoluk ager ajon kadoji. Mising rengam so ngoluk takam ane abu bura bur mangam takamem gedum sula sim ke se ngoluk dirbe yumda so takam lekpe iguri apa nama ela ngolu. Takam nope ase legela ngoluk silokke se ager taru so lupenam so lute dung sa. Aye, Moyong sir kolope ngolu asin asin ase dung ngok phalor pora, adoke semupe kangkan pe silok karjosuchi sem. Aipe igura ibolope bulum ngo kumpa dung, se channel sokki ngo apungai mei ngo kumpa sudung. Doke aru ngo ayuk kang, ompuno pe ngo kawe round pe gela. Ngoluke stage em kangkan pe mola dung, ngo kesala kawe ye. Wah. Baap re baap. Supak stage tala se dung ngolu. Ba, boriya modung dei. Se ngoluk Indian Idol lok ngolu stage modu se ngoluke Siga Panchayat sok tani gere se kape iluji sining arope sine ngoluke 37 nane ngoluke agom longe okkoi sem program sem ngoluke kangkan pe modu sempe ngoluke mokei ma. Doke ngolu kape urpe moyeje kochu, ngoluke yume cultural program kadung. Dem ngolu kape yeje apu kangkila je. Sé ngoluké stage ém mubone ngoluké dagurne, ngoluké kerangé sé dung. Orké sé ngoluké méngésunam. Apé, kai nokolope ngo asin asang ase dung. Ngok channel sok silok sé stage program sok bikhe ajok lukute kano dagurnam hisape. Siloké sé, ngo Mising Bane Kebang lok secretary dokom sin. Mising Agom Kebang lok ngo ajok ko do ingko kepemarung. Mising Agom longé sé, silolope 37 nan nebong. So 37 nan longé do. Ngolu ilokompe ipem na. Siga bangke hisap pe. Ngolu ilokompe kangkan pe. Kala ngolu scenery ém dagro bom na igur bom dung. Émpila ngolu, airupa idang na ngolu, awe em lusudung. Kapene, 37 so, Adi so, silok Adi so, sémpe silok sémpe ngolu, édílo sin ai kangkan pe, ipe memangai, ngoluk bangke committee lok, kebang abu kebang ne bunga, bunyik igur ki. Sém ngolu aipe, aipe idung emla ngolu, ngo Bane Kebang lok ke luluk sudung, émpila, aru ledu pasin, sé sok pisot, buluk tenure pisot. Aru édíko kebang ne bung kebang abu lenyeji, édé bulusin. Sém sin aya tope imílo, ngoluk Siga bangke kebang sé, kebang hisap duyem nango, lugela. So golong ngolu terpodu. Sa. Orké sé ngoluké ajon, nolusin dagur bom na, agér sin ger bom dung kepe ngo, ngok palor pa asin aseng ase dung. Oke, nok amin dém ajok lukute. Ngok amin Dharmakanto Dole, ngo Siga bangke lok ex president MMK. Sém ngoluk agom kebang sé. Yamporo. Aru develop monam legang ngolu silo kangkan pe silo ngoluk Siga ancholik agom kebang nge kangkan pe ngolu idung. Karon ngoluk agom sé bojeko ko idakom develop ma idung, aro kila ngolu kangkan pe silo kolok ke develop lagi agom sé. Ngoluk aike agom sé develop lagi emna silo ngolu, sémpe ngolu, silo ngolu, sé kebang sém idung. Orké ngoluké silo culture program ngoluké yumero kadung, ngoluké méngésunam, ngoluké hilpi lokké Dipanjali Pangging, odokké Nisa Ome, emna, odokké Poba Borok, édé ngoluk méngésunam hilpi kídí sé game na ngolu okai program latung, odokké sé ngolu kochu culture program dém kapé kapé iye sé ngolu apung kangkela je. Ngolu aipe mapuponam dine silo, din sé kochulo pe ngoluké kangkan pe karjo sim ibom na gedung, odokké sé, prothom video sém sogolok mapodu Mising réngam roi.